Belai no kirime isa tini sini duski hatio kaisa gotna ngai thangka kaini phalnok belai khei no wanama singsa kai tini phalnok bisingtui kai gari lai thangka ekheba gari accident wngkha saimangkha chwng je o gari je chaloknai bo khoroksa auto driver bo gari chalokna roingya haibeno tini gari katal chini takhuk somendro kosto khai bo kaisa gari tiring bisi katalni jorao gari paimani hati barsa chikayako tini bini gari no nugui khoroksa tamini auto driver bo chalokna muchungjago ekheba chaloknaini hini chalogoi bo yak derajagoi pura duita dugan takhuk orontei takhuk bottle ni bini duita dugan no ses wng thangka borok takhuknaini dugan kwni kwchatui khaiui thangka tei saimangkha je bini oro o tongnai khoroksa samung khai tongnai bo bokhorok phatijak yak rok crack wngkha na obo hai kai chwng khobar manjak hingkhe bono tabuk hospital o narwkjaiya bono GP o refer khai rojak kai wngkha na o hingkhe obo haikhe no belai khaiui kirima singsa tei o phalnokni malik rok bo kono mate banchikha bongni bo banchithai tongmani banchina tongo hinmano tam himlai pura dugan kwchatui khaiui gari habui thangma bagui belai uanama singsa kaino borok bo tini oro tabuk fire service rok bo paisuk waijak chini o jaga gari katal driver bo katal abo haino naitongni no puila chwng paithak jora belai uanama singsa wngkha. गाड़ी नंबर पे सर गाड़ी कटल छे ते मजा थोक दे बरा न मग चाक दं आय yang no je yang to dai mo no sa ma cha